Sal brum brum no kwrwngsa ya khe kwrwngsa, ganja ya khe ba phekjaknai manwi raida chaya khe baniya khlaijagwi tongo. Yang tei babaisa bwkhak khe sawi tongo nesa mukto Tripura khlainai hinwi haste haphang naikol tongnairok. Hinkhe obo hai khe sal brum brum no phekjaknai manwi raida chaya khe baniya khlai tongo hinkhe bahai khe nesa mukto Tripura wngkha, abono tabuk swngmung tongkosong lukurokni. Obo hai kheno tini koktisalo huijak koktwmani bisingtwi Khowai hangkorni Ramchandra Ghat amchaio kaisa malkhungo 28 carton hatini kephek nwngjaknai chuwak manjakha Khowai naimwthangrok bai. Obo hai kephek manwi rommano twi tamo sakha khwnainaidi Khowai naimwthang habanokni OC ni khuktwino chini mangpilio. সকাল অনুমান 8টা থেকে 8:30টার ভিতরে আমাদের পিএসের এসআই ফ্রান্সিস হালাম, তার যে টিম, তারা plane cloth duty বা সিভিল ড্রেসে তারা কী করেছে, এটা একটা তাদের কাছে সিক্রেট খবর ছিল যে পেটনিছড়া যে দিক থেকে একটা গাড়ি বেরোচ্ছে এবং গাড়িটা কল্যাণপুরের দিকে যাবে। অ্যাকর্ডিংলি তারা এখানে অ্যাম্বুশ পেতে, তারপর 6 ব্যাটালিয়ন টিএসআরের যে মুখটা আছে বিওসি, বিওসি থেকে টুয়ার্ডস কল্যাণপুর, ওই জায়গাতে আরসি ঘাটে ওই গাড়ি সহ একটা লোককে, যার নাম দিলীপ দেববর্মা, একটা গাড়ি, অল্টো গাড়ি আটক করেছে, যার গাড়িটার নাম্বার লাস্টের যে TR 01 AG 0752। 24 carton foreign liquor ধরেছে এবং এটি বিভিন্ন ব্র্যান্ডের কমসে কম 250 থেকে 300 বোতল হবে, টোটাল বোতল যেগুলি আছে আর কি। তো আমরা কাউন্টিং করছি আমরা, আর এই রিগার্ডে তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে এবং এটা ত্রিপুরা এক্সাইজ অ্যাক্টের আওতায় আমরা একটা মামলা নিচ্ছি এবং next course of action শুরু করব। স্যার, আনুমানিক তার বাজার মূল্য কত হতে পারে? বাজার মূল্য 80 থেকে বা 1 লাখ টাকার মতো হবে। Thank you, sir.